Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king katamung panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia: Irene Cruz, Elena Castro, JR and Jonah Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Tulra, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Rodolfo Cuenco, Vicel Borlongan, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Crisalin, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Francis, Aurora, Froilan, Mary Jane, Yuan, Zach, Fritz Ross, Tina, Donna, Migo Mia, Roland Dizon, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Eddie and Adang Buku, David family, Eliezer Edmond and Erickson Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Brian Datu, Jonel Alvarez, Adrian Malvar, Cynthia and Yastada Masangkay, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Richard, Paulo, Gia and Rick Rick Giao, Jane Caburata, Romana Ocampo, Carmelita Licup, Ireneo Canlas, Consolacion David, Andrew Roque, Crisalin and Siam Ignacio, Joey Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark, John, and Rieven James Pineda, Kenneth, Joey, and Joshua De Leon, Miguel Olchondra, Winchelle and Jasmine Magtoto, Paulo and Kate Mendoza, Runan and Karen Bautista, Cora and Nino Mendoza, Janet Abisamis, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remehio, Joseco family, Mendoza Cortez family, Ernesto and Paz Dabu. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Consen Bless Apimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Pay and Kier Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marilyn Hinco, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Jay and Tay Ocampo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irelan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua David, Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emmy Lou and EJ Dikiakiomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and Junsen Paul Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, and Carissa Marie Bisda, Ronnie Lo and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angele Castro, Jose Marie David, Crystal Jane Sazon, Ed Christopher David, Betty Ong, Mary and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, John Alfred, Alfredo Jr., April Kayanan, Randolph Latero, Conan Nelson Parbo Jr., Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Celedonia and Vicel Borlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Rosie Yumul, Mark Hener Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Arnold, John Wilfred and Yvette Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, George, Flora, Dave, Michael, and Nancy Tambalo, Francis Joy Ocampo, Bernardo Sibug, Emily Vitug, Pamela Joy Dizon, Teresita Roque, Miguel Calma Sr., Michelle Emily Calma, John Paulo, Ralph Malcolm, Joan and Edgar David, Redson Ero Valencia, Imelda Galura, Yuan Francis and Yuna Claire Joseco, Crisette Ocampo, Clarice Serrano, Remigio Serrano, Danilo Kayanan, Jean Gray Mendoza, Benedict and Arlene Tua, Alia Briel and Adiel Bien Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducus, Anaya Claire Ducus, Adriano and Christina David. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Esterlita Soriano, Kit Villa, Orit Ofstain, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Enedida Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Jesus and Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosario Dairit, Marcelina Layug, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Sembrano, Romeo Jordan Alonzo, Dionisio Ocuenco, Annalisa Liangco, Marcelino Lagman, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Con and Nelson Parbo Jr., Titus Parbo, Flora Tambalo, Teresita Roque, Jesus Kayanan, Ariel Flores, Danes Imbok, Eduardo and Eduarda Buco, Salud Calma, Froilan Domingo, Gian Tiamzon, Edelwina Roque, Bettina Heroso, Cecilia Fabian, Caridad Cundangan, Aida Garcia, Pilipinas and Venice Guanlao, Odette Tinggoy, Esperanza David, Helen Tantenco, Elenita Cruz, Maria Pangilinan, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Daisy de los Reyes, Rico Escasinas, Emil Pagco, Rosa Pagdaganan. Para king kapayapan ding kaladua da di Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Adi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eloy, Erlinda, Permina, Pedro, Marcial, Godofredo, Omer, Alejo, Adela, Mania, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Atanasia, Bienvenido, Marilyn, Atanasia, Marlin, Roel, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Mario, Lani, Cortez, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa Gintu, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfreda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Angel, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rafi, Randy, Randy, Raquel, Conrado, Feliciano, Charlie, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Avelino, Virilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Ernesto, Ernesto Alfonso, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Esperanza, Adoracion, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Perlita, Virginia, Fortunato, Beatriz, Salvador, Wilfredo, Simeon, Maria, Pining, Angelina, Marisa, Baby, Nicolas, Apolonia, Perfecto, Elena, Lamberto, Dolorosa, Emmanuel, Filmer, Edmond Senior, Simeon, Maria, Danilo, Danny, George, Bening, Rosalina, Andres, Barang, Jerry, Paz, Lowell, Maria, Eddie, Jose Pablo, Elijah Junior, Magdalena, Jerry, Leonor, Serafin, Maria, Mario, Elmer, Benjamin, Dennis, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Raquel, Kulas, Joan, Bartolome, Mariano, Paulina, Victoriano, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Alfredo Senior, Adelaida, JP Mendoza, Atilano Roque, Jaycia, Drens, Ana Rosa, Herminia, Celina, Onofre, Ricardo, Alfonso, Edwin Calma, Cornelio, Robert, Andrew, Feliciano Junior, Arsenio, Ignacio, Paciencia, Basilio Juana, Basilio Escolastica, Benjamin, Jennifer, Edsel Pagku, Noel, Benjamin, Antonio, Maureen, Juanita. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tala pu saguling ganakan ding sarili tamung intention, manyad pakalulu king Dios karing dakal tamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pung miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, saupan mu keng makakilala kang Kristu, kapamilatan na ning pamakirake mi king mismung bie nang mitmung lugud angga king kapupusan, at king alang kaimutan nang pamanyuyu karing eganaganang tau. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios, yang kaku babie kasaupan. Sinikngan ku ing lub ku ban apibata ku la. Balu ku king milako ing kakung dangalan, uling ing Dios malapit ya at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub a bisang mandalum kanaku? Bustan yung munta kami king husgadu, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios, ya ing mismung magluwalu kanaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Kaluguran ke ing Ginu, uling pakiramdaman na ku neng manalangin ku. Pakiramdaman na ku neng mamaus ku keya. Inya ya ing kanakung ausan anggang atin kung pangisnawa. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Inyang miras ku king bingit na ning kamatayan, tatalnan na ning Sheol ning karinan, mikatmuan kung takut ampon kaligaligan. Kanita minaus ku king lagyu ning Ginu, ngaku, O Ginu, pagpalaran pu ku, iligtas mu ku. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu detang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kanaku sinagip. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, king arapan na ning Ginu, karin ku mabiebie. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, atin kung kasalpantayanan? Dapot ing dapat na, e na naman patutuanan iti. Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, ating kapatad a mengailangan imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu keya, "Saupan na ka sana ning Dios. E ka pa'y dimla at mangan ka sanang masalese." Nung e mu ne man dirinan imalan na isulud na at kanan a apanulu na king danup. Makanyan ya naman ing kasalpantayanan. Nung bukud ya mung pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. Dapot atin namang sasabing, "Ika, atin kang kasalpantayanan, aku naman, atin kung dapat." Ing ipakibat ku naman keya, anti kaniti, ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala nanumang dapat, at ipakit ku naman keka, king kapamilatan da ring dapat, ing kanakung kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Para kanaku, ing bukud kung apagmaragul, yapin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne para kanaku, at aku mete na ku king yatu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Linakad ya i Jesus kambe da ring alagad na, papunta king balen ning Cesarea de Felipe. Kabang lalakad la king dalan, nganang kinutang Jesus karing alagad na, "Keng palage da ring tau, ninu kanu aku?" Ngarang mekibat, "Sasabian da ring aliwa king ika pin i Juan a Maminyag. Sasabian da naman ding aliwa king ika i Elias, at sasabian da naman ding aliwa pa king metung ka kanu karing propeta." "Dapot ikayu naman," nganang kinutang Jesus karela, "king palage yu, ninu aku?" Mekibat i Pedro, "Ika ing Kristo." Kaybat na nita, penabilinan na karela king e ra panyabian iti kaninuman. Pigmulan na lang tirung Jesus ding kayang alagad, ngana, "Sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau. Isakwil de ring makatuanan ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. Papate re, dapot king katlung aldo, subli yang mie." Malino nang sinabi karela iti, kanita kewani neng Pedro i Jesus karing alagad at tinutul ya king sinabi na. Dapot inarapan neng Jesus ding alagad na at sibianan ne i Pedro, ngana, "Dumayu ka kanaku, Satanas! Ing isipan mu e king Dios, nune king tau." Pepalapitan na lang Jesus kaya ring dakal a tau ampon ding alagad na. "Nung bisa kong tuki kanaku ing ninuman," ngana karela, "payalyan ne ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ninumang kabatingan king bie na king uli ku at king uli na ning mayap a balita, akit ne iti." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pagpaumanhin yu pu, pasensya na pu. Pepatangu na ku ning nunsyo ampo ing obispo, anyang minta la keti. Atin lang inyawad kanaku, at panusignan ko pu. Ngara kanaku, "Pwede na mung manaral ka keng pulpito," ngara. So, anggang e ku pu bisa, uling inutus na ning nunsyo ampo ing obispo, maski ngeni mu, mamintu ku pu. So, panupaya yu pu, mukyat ku keng pulpito. Pasensya na ko pu ikong kay, sakit ko batal kanyan. Ikayung, ano? E kaya mibagsak ini? Aray? Okay. Okay. Masanting pala keni. Ay, nako. Sakit ko batal kanyan. O, para keng nunsyo pu, ampo keng obispo. Yan, nasabi ku na karelang pegbigyan ku la. Akakit ku pa pu keni. Sabian da ring aliwa, metuling ku kanu, lupa kung tsokolate, ngara. E pu bali. Parati na kung maili, bang kanita akakit yu ku. Okay. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, ibat ya kang San Marco chapter, masakit keni, madalumdum, e ku na ya akakit. Saint Mark. Minsan maglakad la di Jesus, kaybat kitnan na la ring alagad na, agpang karing tau, agpang kekayu, ninu aku? Ninu aku? Lumele ko pung bagya ken, pota miturang kayu keng wawa, Mayawa kayu king COVID. Karin ko pu. Okay. So, ninu aku? Ninu aku? Minsan pu, atin kung ka-text. Oneng ala yang lagyu, numeru ya ing linto. Istung mag-text la kanaku, e ko kilala, e ko pu pansin. E man pakilala, e ko pansin. Oneng atne kakulit. So, ing pakibat ku kaya, "Who you?" E? "Ninu ika?" Kaybat, mekibat ya pu, migagulgul ya. "Ya mu," ngana, "bira mu na ing lagyu ku. E mu na ku kilala, makanyan ka, saguli mangalinwan ka." At na pu kaimportante kekatamu nung ninu talaga itamu. Nung ninu i Jesus, balu na na. Balu na nang Jesus ninu ya, anak ne ning Dios, yang tagapagligtas. Ay, anggang e na daramdaman, anggang e na damdaman kekatamu, nang palage tamu para nung ninu ya, ala yang pakialam, Dios ya, kompletu ya, e na kailangan ing pansinan taya. Kilala na ing sarili na. Kunwari yang mangutang kekatamu. Nung ninu i Pedro, balu na naman Pedro nung ninu ya, anggang bulu-bulusuk ya, anggang mapusuk ya, balu na, yang minunang obispung telaga na ning Ginu, na manimuna king kayang Santa Iglesia. So, balu na naman Pedro nung ninu ya, alang problema kanita. Ing talagang pisasabian, ninu itamu? Ninu ikayu? Bali pu, keni ya magdepende ing kabaldugan ampong tula ning bie tamu. Maging tang masaya, maging makabaldugan ing bie tamu, nung balu tamu ninu itamu. So, makananu tayang abalu ninu itamu? Atlu pung paralan. Mumuna, dapat balu yu nung ninu ikayu. Balu yu nung ninu ikayu. Ali mu ketang isipan yung ikayu ini. Mekad isipan mung biasa ka, pero king lawe da ring aliwang tau, mahangin ya yan, mayabang ya mu. O, aliwa, ninu ing ustu? Pota isipan mung masanting ka, sasabian da ring aliwa, kulang ya pansin yan, e ja pinsinan ding aliwa. Dapat tutugma itang balu mu keng sarili mu, ampo itang sasabian da ring aliwa keka. Atin ku pung kakaluguran kanita, matua yang madre, ngana kanaku, bala na kakaluguran ke, kitnan na ku, "Father," ngana, "ano pong sinasabi ng mga tao sa akin?" Isipan na dugu maganaka ya. Isipan na mapamie ya. "Ano po talaga ang sinasabi ng tao sa akin?" ngana. "Sister," ngaku, "gusto mo ba talagang malaman?" "Opo, Father, opo, para malaman." "Talagang gusto mong malaman kung anong sinasabi ng tao sa'yo?" ngaku kaya. "Opo, Father," ngana. "Well, eto ang sinasabi ng tao sa'yo. Masungit ka raw, matapobre, ampong mapanagkas. You are nothing but a cheap copycat." Anyang dimdam na ita, mimua ya kanaku at e na naku pekisabian. Bakit? E ya makasadyang damdaman na ibat karing aliwang tau ninu talaga ya. Ninu talaga itamu? Ali mu itang isipan tamu, ali mu itang isipan da ring aliwang tau, pero ninu talaga itamu? Wa, atin katutuan ing isipan tamu, atin mu naman katutuan itang sasabian da ring aliwa. Dapat mitutugma la reta nung ninu talaga itamu. Okay, ita mu muna. Kadua, dapat balu yung tanggapan nung ninu ikayu. E mu balu mu nung ninu ika, dapat balu mung tanggapan nung ninu ika. Atin ku pung kakaluguran kanita, mikiasawa ya. So, anggang bayu neng kasal, aru, bie baing tau ya pa rin, magbarkada ya, makiinuman ya, ganing aldo na neng muli ya, ala yang pakialam keng asawa na, alang kaya, bay, ala, balamu e tala asawa. Ba, Bigla yang menganak ing asawa na. Ing pangane na, metung ya pa mung babai. Anyang ikit ne ing anak na, minisip ya. Ba ngana, aliwa na ini. Tatang na ku pala. Atin kung dapat responsable king anak ku at king asawa ku. At manibat kanita, megumpisa yang migbayu. Aliwa na itang dating makibarkada, mumuling ganing aldo, ay, manibat anyang mipanganak ya ing pangane nang anak, migbayu ya. At ne kalingap keng anak na, meging responsableng tatang ampong meging responsableng talasawa. Tinggap na mu rin nung ninu ya talaga king bie na. Kanita la pa meging payapa, maayus, at masalese ning asawa na. Amen? Amen. Katlu, katlu. Wa, balu mu nung ninu ika, tatanggapan mu nung ninu ika, pero darapat na ka man mayap ban patutuan ita. Gagawa na ka man mayap ba mung patutuan nung ninu ika at nung tatanggapan me ing sarili mu. Bali po, metung kasaman kung pakiramdaman kareng kakaluguran ku, potang sabian da, "Ay, makanini ku mu, pasensya na kayu. Nung e yu ku atanggap makanini, ala, makanyan ku talaga, pasensya na kayu, makanini ku mu." Pota pung sabian da kanaku ita, maibug keng sagapan. Bakit e na ka pwedeng magbayu? Makanyan na ka talaga? Makanyan mu ing lawe mu keng sarili mu? Ing kutang, wa, makanyan na ka mu. Pero kutang, masaya la ring tau keka. Masaya ya ing Apung Ginu keka. Ha? Potang makanyan ka pin, e no man masaya ring aliwang tau keka, teka, magbayu. Atin kang upayang magbayu, atin kang karapatan magbayu. E ka kontento ketang, "Makanini ku mu, ala kung pegaralan." Ay, e ka mu makanyan. Anak na ka ning Dios. Atin kang upayang magbayu at dapat mayap king dapat mung gawan. Amen? Amen. So, nung balu ye ing sarili yu, tatanggapan ye ing sarili yu, at gagawan mu ing dapat mung gawan ban lunto ing kekang tune sarili, then kanita ka pa mu maging masaya at makabaldugan ing bie mu. Amen? Amen. Tauling kwento. Okay mu pu keni ku? Okay mu? O tipa na ku? Nanu? Okay mu, okay mu. Sige, keni nang kwento. Ating metung tau pisamban minsan mete ya. At uling tau ya pisamban, dire-diretsu ya banua. Bala na lungub ne, anyang sebatan neng San Pedro. At anyang sebatan neng San Pedro, ngana kaya, "Ops, ops, ops, bayu ka lungub," ngana San Pedro kaya, "Pakibatan mu ku pa, ninu ika?" Miragul ya salu ing babai, ngana. "Ay, San Pedro," ngana, "balu mu ku pu nung sisimba ka ketang parokya mi. Aku itang parating lulukluk ketang arap. Balang Domingo atsu ku karin. E ku mag-absent. Nanu man proyektu na ning parokya, bibie ku. Aku pu ing manimunang first lady na ning parokya. E ku mawawala karin," ngana. Nganang San Pedro kaya, "He, he, he, he. E ku man kukutang nukarin ka sisimba. E ku man kukutang nanung relihiyun mu. Ing kutang ku keka, ninu ika?" Minisip ing babai. "Ay, San Pedro," ngana, "yaku itang ima da reng atlung anak. E mu alili reta, ay, at no kabibut, no pangataba, no kabiasnan, parati lang honor roll king eskwela, parati lang tatanggap citation king eskwela, ilang leader kareng kaklase da, ay, matinik la pu retang cute kung anak a malati," ngana. "Hmm," ngana San Pedro. "E ku man kukutang pilan ka ya anak. Ing kukutang ku, ninu ika?" Minisip ing babai. E, miragul ne naman salu. San Pedro ngana, aku pu ing asawa na ning congressman ketang lugar mi. Sikat ya pu ing asawa ku, buri de ring tau, at ne pu karakal pepagawang tete, ne pu karakal pepatalakad hospital, at ne karakal pagaral a estudyante. Ay, sikat ya pu ing asawa ku, yang congressman ketang distrito mi. Aku pu ing asawa na, ngana. Ay, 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 ngana San Pedro. E ku man kukutang ninung asawa mu e. Kukutang ku, ninu ika? At ala neng balung pakibat ing babai. So nganang San Pedro kaya, o sige, mibalik ka pa pasibayu king yatu, pakibaluan mu nung ninu ika. Amen? Amen. E pa pu yari, e ko mamaku ken, e pa yari, e pa yari, e pa yari. Okay. Bie ku ne pu ing assignment. Talakad ko pu. Talakad. Ining assignment tamu. Kagising yu bukas abak. Kagising yu bukas abak, marap ko keng salamin. Marap ko keng salamin. Deng adwa yung daliri, makanyan. Patung yu keng kanuan yu. Kaybat sabian yu, maski ninu aku, maski nanu ku, kaluguran na ku ning Dios. Ay pu. Kaya gawan taya ngan pu. Aduang daliri, midikit, patung keng kanuan, maski ninu aku, maski nanu ku, kaluguran na ku ning Dios. Amen. Ipasyag tayu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, ume ka at saupan mo ring e makakilala king karelang Talapagligtas, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at saupan mo ring kulang a tetagan mibiebie agpang king karelang kasalpantayanan, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at saupan mo ring alang sapat a imalan a asulud at kulang a pamangan, ban apawi ing karelang danup aldo-aldo, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at saupan mo ring manatiling alang pansin king kasakitan a makapadurut karela, at ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ernesto at Irene Mendoza, i Fe ampo i Joel Tubig, ding kapatad tamung mag-birthday, Dayan De Leon, Francel Tiope, Nigel Salcedo, Junilet Tiamson, Teodora Mendoza, Mira Navarro, Rico Pangilinan, Brian Ocampo, Christina Carreon, Mary Nicole Carreon, Jason Narido, Brian Bautista, Paula Jade Polintan, Jason Marino, Mary Joy Dabu. Para karing intensyon da ring Immaculate Heart Charismatic Community, deng Crusaders of the Holy Face of Jesus. Para pu karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Verna Carbungco, at ding sablang masakit pauli na ning COVID, para pu king kaladua ra ri Lilia Uy, Generosa, Emmanuel Turla, Domingo, Epifania Carlos, Priscilla Aguilar, at para pu karing Mirabilia Foundation at Choir, at para karing sarili tamung intensyon, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng akilala mi yang lubusan ing sarili mi, at king makanyan a paralan, aluguran da kang hustu, anting Ginu mi at Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu ring kekaming ain, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king kayang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bieng alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Magla pu kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimo. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, magumpisa pu bukas, tipa ya ing Triduum o atlung aldong misa ampong novena para king fiesta na pu ning Mater Dolorosa. So, atin tamu pung misa Lunes, Martes, 5:30 ning gatpanapun. Ngeni pung paruminggu siguru, reng misa tamu balang gatpanapun la, ala pa rin misang abak pu. 5:30 ning gatpanapun deng misa, pati Lunes, Martes, ampong Huwebes pu. Angga king fiesta na ning Mater Dolorosa, keng September 15. Kapanyausan pu para karing kapatad tamung kakasal, i Christian Albert Moleno, ning San Roque, Macabebe, kasal ya kang Margarita Sebastian, ning San Juan Nepo king Chancery king October 29 ing kasal da. Kapabaluan pu karin king sementeryo. Pasimento mi no pu reng dalan king sementeryo, ban kanita e ko lalbug ngening daun. Oneng nung simentuan la pu, atin mituran pantiun or pikutkutan na e da no abuklat deng pasbul da istung tinas mi ya ing dalan. Mapilan la mu pu reni, nung pwede pung makikit la kang Brother Nito, rening ating kutkutan na miapektuan la pu ring pasbul da. Siguru pa-adjust lang bagya or pututan lang bagya pu. Deni pu ring familia da pu, ring miangubieng Francisco Kaoleng, Melania Kaoleng, Marcelina Turla, ampo i Justiniano Tantengco Senior. Deng kutkutan da pu, istung tinas mi ya ing dalan, e da ne abuklat itang gate da pu. So, pakisabi pu karela, nung pwedeng makikit la king opisina kang Brother Nito pu, bukas o king Lunes pu. Ban kanita apasimentu tane detang Third Street king sementeryo tamu pu at maayus na pu. Pagawa ta rin pung CR king sementeryo, ban kanita istung manyulu kayu, e na problema nukarin ko pupulai. Panikwanan mi pung ayari ing metung a disenting CR king sementeryo para kekatamu ngan agamit taya keng daun pu. Kaybat keng daun, malot pa naman ini sa kanita. Atin ku pung ditak patagal keng homilya. Bali pu ing kasebian, damulag la ring tutua. Damulag la ring tutua. Itamu pu, balang aldo migigising tamu, atin tang adiskubring bayu kekatamu. So, e yu sabian, "Aku na ini." Ali pu. Atin tang ating bayung pwedeng abalu, atin tang ating bayu keng sarili tamu na adidiskubri tamu. Yaku pu, bilang kura paroko yu pu. Metung ku mu isipan pu. Metung ku mu isipan. Nanu ing ikasulung tamu anting metung a parokya? Ita mu pu. Pasensya na ko pu. At king pamanyulung ku kanita, mapalyaring neng kayi magi ku masyas buntuk, neng kayi maging mapagmaragul ku. Sana pu aintindian yu ita. E da ko ngan pwedeng pakiramdaman pu. Maygit kong 25,000 people keti Betis. Maygit. So, e da ko ngan pu pwedeng pakiramdaman. So, ing interes ku mu pu, nanu ing makakayap para karing dakal. Ita mu pu. Ala kung inumpisan proyektu para king sarili ku mu o para karing mapilan a tau mu. Nung apansin yu pu, e gana-ganang gagawan tamu, itamu ngan pwedeng makinabang. So, sana pu aintindian yu ita. E ku pu magmayabang, e ku pu magmasyas. Bista't man makanyan siguru neng kayi, makanyan ing datang ku. Pero panupaya yu pu sana, e da ko ngan pwedeng pakiramdaman. 25,000 ko pu. So, ing mung nasa ku, nanu ing makakayap karing mas dakal. At mapalyaring keng desisyun kung ita, ating e mipanusignan, ating milele, nung e tamu pu mipagbigay, nung pilit ing sarili yu, masambut kayu. Ikayung malakwan. Okay po? So, sana pu aintindian yu. Sana pu aintindian yu. Ala kung nasa para king sarili ku mu keti. Nung man makalaparis ku neng kayi, nung man Atin kung apapansin, sana pu aintindian yu at sana patawaran yu. Pero yaku pu, anggat malyari, panikwanan kung panusignan da ko ngan. Anya anggang ating COVID, pasyalan da kayu, lanyan da kayu. Munta ku karing pibale-bale yu. Ita pu ing nasa ku. E ninu ating magsalitang, e, among makanyan yang. E tayu pu siguru talagang kilala ing metung at metung. Ita mu pu. At sana pu aintindian yu. Salamat pu. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para king tauling panalangin, para pu karing sarili tamung intention, para karing sarili tang kapagnasan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Sinabi ku ne pu ing assignment nandin, kagising yu bukas abak, arapan ye ing salamin, aduang daliri. Ninu man aku, nanu ku man, kaluguran na ku ning Dios. Amen? Amen. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Salamat pu, good evening mu naman.